Pet, pet. Iyo, Ceh. Ah, tu bareh. Alah kan? Lah. Galon. Iyo. Ah, minyak manih. Gulo, pet. Lah, lah, standby. Ah, tu pet kasadonyo tu antaan ka tampek si Eti tu ah. Si Eti? Eti ma ko? Eti sabalah ko ah. Yo, Eti kan ado duo, nan gapuak nan kuruih. Nan gapuak nan pakai jilbab. Bilo? Bisuak, kini lah diantaan. Iyo, urang takaja ko ah, antahlah lai, pailah lai. Deh, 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 lah, lah. Banyak bana kandak botak. Eh, kok dak karajo inyo den tanyo ni. Pet, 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 pet. Alah, kobon ah. Cek ah, cek. Hah? Nak jaleh ngecek tu jaleh apo? Serius? Yakin? Alah, mulai kurang aja yo, Biak. Bako pado den laga-laga ka pintu. Tapi ang nyuruah sabanta ko mah. Dak ado disuruah laga-laga doh. Tu apo maksud ang tadi tu? Disuruah tokok pintu, den tokok pintu siak den ka masuak. Muncuang den barisi. Eh, eh, manga ko? Iko ah, si Opet ko, Mak Ciwel. Manganyo? Kecek lah. Nyo lewat, awak lalu. Ha. Nyo baok barang-barang ko kan. Iyo, nyo baok barang, tolongan lah. Lah, awak bukan tolong, lah awak tolong. Ha. Eh, malah nyo nyarang awak berang-berang. Jangan, Mak Ciwel. Ha. Apo sih bareh ko? Ha, ha. Minyak. Iyo. Ko dapuang sagalo macam. Ha. Ha, ko bon. Den manyuruah si Cabiak ko mintak tokokan pintu. Ini termasuk cubo. Mak, tolong buka pintu. Ha. Ha, betul kan? Ha. Ha, betul kan, Cabiak? Ya, tu tanyo Mak Ciwel. Yakin? Ha. Serius? Ha. Ya udah. Nah, takah tu Mak Ciwel.